Prvi put u Crnoj Gori. Nova usluga koja štedi vaše vrijeme i vodi računa o vašem budžetu. Samo u Ideji Super u Podgorici prijavite se sa super karticom i uzmite skener cijena. Da biste kupovali najbrže, potrebno je da imate super karticu i da se registrujete za uslugu. Prinesite bar kod vaše super kartice ili platne super kartice. Uzmite otključani skener i vaša najbrža kupovina može da počne. Rukovanje skenerom je jednostavno. Odaberite željene proizvode, skenirajte ih i pakujte u kesu. Kada kupujete artikle na mjeru, jednostavno skenirajte odštampani bar kod. Ako ste se predomislili, u svakom trenutku možete odustati od kupovine, brisanjem proizvoda sa spiska. Ukoliko naiđete na artikal sa zaštitom ili koji je nemoguće očitati, izdvojite ga i skrenite pažnju kasiru kako bi ga otkucao ili uklonio zaštitu. Ukoliko kupujete više istih proizvoda, pritisnite dugme za unos količine i unesite željeni broj. U svakom trenutku možete provjeriti na listi da li ste sve kupili ili nešto zaboravili. Kada ste skenirali sve artikle koje želite da kupite, dođite do specijalno označene kase, predajte skener kasiru i platite račun. Da uvijek imate vremena za važne stvari, kupujte najbrže uz Sken za tren. Ideja, s vama kroz život.